Thuanc ku the damhmei Ravguangc. Ravguayna Ravguangc, kaipouc guayna kaipouc. Nang ruina sei hei kummei tuang gay kamei tuang khuangc ganv hei aniu khang tiilou dana nang tuang ringhmei gospel lat tei kingchamh khang nang nac nunc guay guang kaduaina bam e. He Ringhpouc, nang rui zauc kailou o, nang rui kahilou o. Aniu tuang panty kabamv kaganv guay nang bangc silou dat kaluai the. Nang tuang Bumaengh Nthanmei tei rui sa patmei ta ni, nking bammei guay ta ni control swlou pat tho, Ringhpouc Jisu Khrista zanc khou rui. Amen. Ram Emmanuel Baptist Church hei Ravguangc ruina nzianlou pui pang khou ruina kaikhunc hei kumna gaysina naina bam the. Kumna kaikhunc hei phaynei restaurant a sakiu daw hei kumna naina bam the. Mi khou tei last year tei, tarik kamei tingkum 2019 khou tei kaikhunc hei chanei daw hei guang, kaikhunc charuk hei guanglou da re. Members enroll swmei hei, family enroll swmei hei. Kumlana kaikhunc akhat hei transfer tat dat kan e. Kummei tei thu aniu khou kaikhunc panguh hei thu increase swmei ta aniu how e. Kumlana aniu marriage hei gaanv charuk daw swlou the, child dedication gaanv chuina charuk daw hei swlou the. Kummei tei thu aniu tuang member increase sw kummei hei tamruhna kathumh hei kumna increase sw ku the. Tarik kamei tuang tingkum khou tei kumna baptized member ni increase sw ku e, 23. Marriage swna guang dammei ntumei tei gaanv chanei daw hei kumna guang the. Kummei tei thu aniu kaikhunc khou hei thei kanmei tei mana sw e tei thu, theimei hei maansei gaanv sakiu tw dat tina, maansei gaanv chuina padeih daw hei kumna naina bam the. Kumna aniu tuang members hei, aniu tuang statistic chakmei nunc ruina saloumei khou tei singnei phay panguh daw kumna nai e na kumna sana bam the. Aniu hei puipu hei kaikhunc hei phaynei restaurant a sakiu pui zaeng khou ruina zazau pui thei, kumna members hei gaisi naina bam e. Kummei zat ki aniu hei ravkai kummei ni rawmeina bam kum e, taw hei ravkai padik mak nga bam e. Kumna maansei phay panguh daw hei tang mak kum e taw hei. Kumna galau nunc ruina gay thangc the. Kaikhunc khou hei kum ti pi zaeng rui kapaeng zaeng thangc ta gay kan the, kum bam sini aniu pu nunc le pui nunc lang na sini guang e tei thu ravkai thu dungc padik ro ro na kabangc khou hei dungc nuhmei tuang e twna kumna sak pat re. Kumna aniu membership hei increase swna bam e, khatnina arammei tuang church tei hei Ravguangc ruina nzianlouna bam the. Mi hei aniu membership increase swmei hei church growth khou tei aniu chakpui tuang the, church daic thaumei, daic thau makmei twmei khou tei ni kumna chakpui tuang the. Kumlana khat da ruina income, aniu tarik kamei tuang tingkum khou tei, kumna Ravguangc ruina nzianlouna aniu general income khou tei 91 lakh sei thu guanglou ding the, general khou tuang tei na kha. Kumna zauc pui tei thu. Kumlana taw hei building tuang ni the, mission tuang ni the, men tuang, women tuang, youth tuang, Sunday school tuang, VBS tuang. Kaguayna income hei aniu chak ro rona changmei ganv thu, Ravguangc ruina nzianlou pui pang khou ruina aniu hei crore khatna lakh rui charuk na tachat daw hei kumna guangloumei ta chak pat re. Kumna Ravguangc ruina income ni increase sw kummei tei kumna howlouna bam e. Kum thena arammei tuang church hei growing church, a growing church, daic thaumei tuang church khat re twmei hei kumna chak pu khou laanv palak khe twna kumna ning e. Kumna tingkum tingkum khou increase sw ku e. Last year tei building ni sw tin the tiki arammei hei highest increase sw kummei tei ni bu tap tama kumna chak bammei tei howlou e. Lakh ruhna kanei bu general fund khou ni kumna aniu sak patlou e. Kum zaeng khou ruina Ravguangc ta thuanc kuna bam khou, arammei tuang church hei daic thauna bam e, increase sw ku bam e twmei hei samlam mak kha kumna zauc pu khou how the. Kumna Yono ni the, Sunday school the, aniu sw chui ranv khou twna ni kumna karam ma bam he. Kumna aniu nac nunc pang he, Sunday school khou bammei ni hei ni, kumlana Yono hei ni aniu nac nunc pang the. Kalam kha bia thangc sw pui the, male le women hei thu, kaniw thu maturity sw kanmei nunc, mapung phou kanmei nunc the. Kumna kaniw ta ni kasiamh ma bam puni de, kum cho tiki, taw hei nthau diang a Sunday school le, hei Yono ti hei aniu kasiamh suilou e the, gay puni the twna ning e. Kumna aniu sai dungc bam gaymei, maansei zumei, puipu, nzianmei, chakhwang swlou nuhmei, kan sw kandai nunc, atuang leader nunc, taw tana nganv nunc ni the, Sunday school mei nac nunc ni the, maansei zumei ta thuanc kumei neihlamei tendauh the. Kalam thu, arammei tuang church hei increase swna bammei, gayna bammei hei nangniw paan khou rui the twmei kumna salou ni e. Kumna mathangc khou ni buna increase sw bam puni e twmei tei lwm gaymei tei nai the. Kummei tei thu aniu Bible khou hei tu kumna lungc nina cho twmei Paul ruina Timothy khou kadanna saloumei ta aniu mi khou hei pou pat kan the, how the. Khou hei kamei ruina machunmei rigunmei tei ni expression salou e. Reymei Timothy 3 tuang 14 khou tei, ai mi tadin hei hina asat makmei lungc khou nang daeng khou guangc khang lwm gay bam e se. Maansei machunmei rigunmei, akhat khat ta how nimei, khat khat daeng khou guang nimei, kummei tuang machun gaymei tei ni Paul khou nai e. Kum tina kamei rui kasiamhloumei church member hei Timothy hei, kamei ruina ni kaling swmei bumaengh tuang swmei nac Timothy twna kumna sa e, kamei rui address swmei ganv khou. Kumna nthuk nga, taw hei First Timothy chapter 3 hei church tuang lam khou kaguayna hi kalou the. Taw verse 15 khou tei ni aniu pou pat dat kan the. Tabui kumna church khou tei lungc ni cho, nangniw lungc cham ni cho, kaikhunc akhatna kummei the, tabui thiak khou nangniw bam ni cho, pastor rui tabui sw ni, deacon nunc rui tabui sw ni, khatnina members nunc rui tabui sw ni cho twmei tei khou hei kumna hi nthan thiak thiak nga hilou the. Hei kaguayna tei sa e, aniu kathay ni tuang ra mak khe. Kum cho tiki, arammei tuang church member nunc guay hei kaikhunc akhatna di the twmei hei kumna salou ni pi tuang e. Mi kiu thu Bible ruina kumna sa pi tuang the. Kumna Paul ruina example swna salou dammei e. Reymei Corinthians chapter 12 tuang verse 12 khou, meicpum khou hei nanu mpeyna nai, tiki mi guay tei pumh khatna de, Khrista hei ni mi tei kum tuang e, twna kumna salou e. Aniu pumh khou nanu mpeyna kha nai the, mi kabangc khou tei pou kei the, illustration tiiloumei tei aniu meic gaymei thay the. Church hei bammei hei maansei kazauh kazauh gayna nai the. Gansw gandai, aniu tuang gandai nunc nai the, aniu tuang leaders nunc nai the, men nunc nai the, women nunc nai the, youth nunc nai the, Sunday school the, kumna naina bam gay the. Mi guay hei aniu Khrista khou khatna de, pumh khatna di the, kaikhunc khatna di the, Jisu Khrista khou lwmloumei nunc guay thu khatna di the tw tuang e. Baih mak khe, kaikhunc baihmei ra mak khe, kalam thu Jisu Khrista khou aniu lwmloumei rana di the, baptize swmei khatna di the, lwmmei khou khatna di the, bumaengh khou akhatna swna aniu hei bammei tuang ni the twna kumna Paul ruina kumna ranvna salou the. Mi khou hei aniu ni kalang kalang bai baina kumna kalang kalang hei taanv taanc gay khang hei kumna swlou bam.